J'ai raté 2 avions en 2 jours. Dans l'épisode précédent, je te disais cette phrase. Et en fin de semaine, je pars pour un nouveau voyage dans un nouveau pays et mon tout premier voyage solo. Je devais initialement partir seul et en béquille 1 semaine à Corfou. Avant de me rendre à l'aéroport, j'ai rempli le fameux PLF, le document lié au Covid pour rentrer dans un pays, et habituellement tu le reçois immédiatement. Sauf que là, j'ai reçu un mail indiquant qu'il serait délivré dans 24 heures, sauf que moi, dans 24 heures, j'étais déjà censé être sur les plages grecques. Et ça n'a pas manqué, on m'a pas laissé monter dans l'avion. Entre 2 larmes, j'ai décidé qu'il fallait quand même que je parte. Je me suis assis dans l'aéroport et j'ai regardé chaque destination proposant le soleil et la mer depuis Prague. J'ai fini par trouver un autre vol pour Palerme en Italie, partant le lendemain, et sans trop réfléchir ni me renseigner sur la destination, j'ai réservé ce trajet. Cette fois, j'avais tous mes documents de prêt et 2 avions à prendre avec une correspondance à Londres. Le premier vol s'est bien passé, mais au moment du deuxième, il y a eu un souci. Ma correspondance était d'1h30, mais Londres n'étant plus dans l'UE, il a fallu passer la douane et repasser la sécurité. Le tout a pris plus d'1h10 et les écrans indiquaient que mon avion pour Palerme était en train d'embarquer et que la porte était à 20 minutes de marche. Donc si tu fais le calcul, tu comprends que ça pue pour moi, surtout si t'ajoutes à ça qu'à ce moment-là, j'étais encore en béquille. Enfin bref, j'ai loupé ma correspondance, je me suis retrouvé bloqué à Londres sans logement, sans avion et avec un test PCR qui allait expirer. À ce moment-là, je me suis demandé ce que j'avais fait pour mériter un tel karma. Mais dans mon malheur, j'ai pu retrouver le même vol pour Palerme le lendemain pour seulement 6 livres. J'ai réservé une chambre à côté de l'aéroport, photoshopé la date de mon PCR, je suis un peu désolé. Et c'est comme ça que 24 heures plus tard, j'ai fini par arriver à Palerme après avoir raté 2 avions en 2 jours. Alors j'espère vraiment que tu apprécieras cette vidéo. Si t'as suivi un petit peu mes anciennes vidéos, tu sais que pour moi, l'un des meilleurs moyens de s'imprégner de l'atmosphère d'une ville, c'est de se rendre dans un marché local, et c'est ce que j'ai fait pour ma première matinée. Je viens de commencer la journée par le marché del Capo qui est vraiment très cool, je vous le recommande, et surtout de vous perdre dans les petites rues parallèles à ce marché qui sont vraiment très très belles. Je vous ai mis des images pour que vous puissiez voir et ça vaut vraiment le coup. Regarde un peu la beauté de la ruelle qui est juste derrière moi et aussi juste là devant moi avec la vue sur l'espèce de clocher. C'est vraiment très très beau, je pense que c'est une ruelle typique et rien que se perdre dans Palerme comme ça, en plus là il fait pas très chaud, c'est hyper agréable. Construite en 1554, la Fontana Pretoria est l'un des monuments majeurs de Palerme. Et pourtant, cette fontaine imposante se trouve initialement dans la ville de Florence. La fontaine arriva incomplète en 1574 et sera installée et adaptée jusqu'en 1581. Actuellement, elle représente les divinités de l'Olympe, des figures mythologiques, des animaux et les rivières de Palerme. Une place atypique à l'image de la ville. Je suis au restaurant, c'est la première fois que je vais manger seul dans un restaurant je crois et c'est également mon tout premier voyage solo. Du coup c'est un peu chelou là de parler à la caméra en plus dans le restaurant mais j'ai vraiment hâte, ça va être très cool.
Je viens de sortir du resto, c'était vraiment très bon et honnêtement manger seul c'était plutôt plaisant. J'avais été l'exemple quand t'es à l'école et que tu dis manger seul ça craint, la honte etc. Alors que pas du tout, c'était vraiment très cool. J'ai pu manger à mon rythme, j'ai pu penser à plein de choses, j'ai pu penser à moi-même et vraiment ça fait du bien honnêtement de manger seul. Je vous conseille d'essayer d'aller au restaurant avec vous-même, vous faire un propre date. Et là je suis dans un énorme parc botanique qui est juste à côté du restaurant, enfin à 10-15 minutes à pied, plutôt 20 pour moi avec les béquilles et qui est vraiment très beau. J'ai payé 3 € parce que du coup j'ai la réduction étudiante. Donc tu as la réduction étudiante où si tu as moins de 25 ans, tu payes moitié prix, sinon c'est 6 €. Et le parc a l'air vraiment très beau, vraiment très grand pour le coup. Là par exemple, tu as une serre avec plein de cactus, il y a encore plein de cactus là-bas. Et j'ai hâte de faire ça, je viens juste d'arriver dans le parc, je vais prendre un peu l'air parce qu'il commence à faire chaud, un peu l'air, un peu l'ombre et ensuite j'irai sur le bord de mer, retourner tranquillement jusqu'à l'appartement où je me doucherai avant de ressortir et de profiter un peu de la soirée à Palerme. J'ai beau chercher dans ma mémoire, je crois que j'ai jamais vu un jardin botanique aussi beau. Il y a vraiment énormément d'espèces. Il y a plein de petites sculptures à droite à gauche, pas forcément comme ça, mais il y a plein de trucs un petit peu étranges dans ce jardin botanique. Et franchement, ça fait grave plaisir d'être là. Je pensais pas honnêtement que ça me plairait autant, mais là, ça fait quoi? Ça fait 2 heures pile poil que je suis dans le jardin. Honnêtement, j'ai pris mon temps, je me suis posé et tout. Mais vraiment, c'est un gros coup de cœur. N'hésitez pas à le faire, ce jardin. La pizza est juste incroyable, c'est une des adresses les plus prisées de Palerme pour les pizzas. Je vous noterai l'adresse et vraiment allez-y. On entame directement cette deuxième journée par la visite du Palais des Normands qui est juste derrière moi. Apparemment il y a énormément de monde habituellement, là il n'y en a pas, donc on va en profiter et on se retrouve à l'intérieur. Je viens de sortir du Palais des Normands et honnêtement je vous recommande pas du tout la visite, c'était hyper cher, c'était 8 € avec la réduction ou 10 € quand t'as pas la réduction, sauf que t'as quasiment rien à voir dedans. T'as la chapelle qui est vraiment très belle pour le coup, mais t'as aucune explication nulle part. Donc si tu veux des explications, soit tu prends l'audio guide à 5 € ou alors tu fais comme moi, tu regardes sur internet. Mais honnêtement c'est pas la visite la plus intéressante, il y a tellement plus de choses à faire dans la ville, dans les cathédrales là, comme celle que j'ai en face de moi. Donc, vraiment je le recommande pas, après si vous avez le temps et envie de le faire, faites-le, mais si vous avez pas trop le temps, il y a énormément d'autres choses à voir. Comme tu peux le voir derrière moi, juste là, on vient de changer de Airbnb pour la nuit, il est vraiment très cool et hyper bien placé.
Non, plus sérieusement, c'est la grande cathédrale de Palerme. C'est un monument qui est hyper connu et qui est hyper présent ici. Il est vraiment très très beau là d'extérieur comme tu peux le voir. Et je suis rentré à l'intérieur. L'intérieur est un peu moins belle, c'est très classique, surtout quand tu compares aux autres églises et aux autres cathédrales qu'on a pu faire, que tu as pu voir dans la vidéo. Donc honnêtement, perds pas trop de temps dedans. Tu peux rentrer un petit coup parce que c'est gratuit en plus l'entrée. Par contre, si tu veux monter dans les tours ou aller dans les cryptes, etc., faudra payer 7 ou 10 euros, je crois. Et apparemment, c'est pas la meilleure vue des tours. Tu as d'autres cathédrales où tu peux également monter dans les tours. Donc je pense qu'on fera celle-là. Mais voilà, ça reste un très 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 beau monument, surtout d'extérieur. S'il y a bien un truc qu'on m'a dit de goûter ici, c'est le cannoli, donc c'est ce qu'on va faire tout de suite. Alors c'est très bon, là c'est pistache et de l'autre côté c'est noisette. C'est très très lourd, mais c'est très bon. Pensez à goûter les cannolis, ça fait partie des spécialités. Ça fait partie des spécialités siciliennes et notamment à Palerme qu'il faut goûter. Il y a ça, il y a l'arancini il me semble, et il y a aussi des brioches fourrées avec de la glace et tout. Vraiment foncé, la bouffe ici très très bonne. Je vous avais promis une belle vue, alors la voilà. Si tu te demandes où je suis pour avoir une aussi belle vue sur tout Palerme, là j'ai une vue à 360, je suis à l'église Saint-Salvatore, je sais pas si je le prononce bien, mais c'est juste à côté de la cathédrale de Palerme qui est juste là-bas, tu vois, je te mens pas. Et pour 3 ou 4 euros, t'as accès à l'église qui est la plus belle que j'ai vue de mon séjour honnêtement. Ça c'est les oiseaux, qui est la plus belle que j'ai vue de mon séjour. Et en plus dans le prix, t'as la possibilité de monter sur la coupole. Ça fait un petit peu d'escalier, avec les béquilles j'en ai... Avec les béquilles j'en ai bien chié parce que t'as des colimaçons et tout, mais vraiment la vue vaut complètement le coup. Je te conseille de venir ici, c'est la plus belle église pour moi et en plus t'as une vue à 360 sur toute la ville. En me perdant dans les rues de Palerme, je suis passé devant un ancien palais aristocratique, le Palazzo Mirto. J'ai donc décidé de finir ma journée par une visite de ce dernier. Pour ce 3e jour à Palerme, j'ai quitté Palerme justement, je suis à Cefalù qui est une ville hyper connue qui est à 45 minutes à peu près de train, donc tu peux prendre le train pour venir ou alors une voiture, un bus etc. Mais le train c'est vraiment simple, en plus ça longe la côte, la vue est magnifique et du coup je suis venu dans cette ville vraiment pour chiller aujourd'hui, je vais me perdre un petit peu dans les rues. T'as la possibilité de monter sur ce gros caillou là, mais je vais pas le faire, tu imagines bien avec les béquilles c'est trop compliqué. Et là en ce moment je suis à la cathédrale qui est vraiment très très belle, je te conseille de monter, t'as une très belle vue qui est juste là d'ailleurs. Et après j'irai me poser un peu sur la plage parce que j'ai mon bronzage à rattraper parce qu'avec le t-shirt t'imagines bien que c'est pas très très beau et surtout juste pour chiller en fait parce que Palerme j'ai déjà eu pas mal de choses et j'avais envie de profiter un petit peu de la plage parce que ça fait très longtemps que je l'ai pas vu la plage et la mer, du coup on va faire ça aujourd'hui. Lo strano gioco del destino a Portofino m'ha preso il cuore nel dolce incanto del mattino il mare ti ha portato a me socchiudo gli occhi e a me vicino a Portofino rivedo te ricordo un angolo di cielo dove ti stavo ad aspettare ricordo il volto tanto amato e la tua bocca da baciare I
found my love in Portofino, quei baci più non scorderò. La petite ville de Céphalou est vraiment originale. Elle a été fondée initialement par les Grecs en -5 avant Jésus-Christ et elle fut ensuite occupée par l'Empire romain, les Arabes ou encore les Normands. Chacun ont laissé leurs propres traces et l'histoire plurielle de cette ville se ressentait à mesure que j'arpentais ses ruelles. Un vieux clocher qui sonnait de ne sonner que les matines quand Portofino se réveillait. Mais après cette nuit divine, on l'entendit sonner un jour, même jusqu'aux villes voisines de Portofino pour notre amour. Je vois le marié qui m'emporte et le petit chalet de bois dont il me fait franchir. C'est durant cette journée à Céphalou que j'ai eu un réel déclic. Jusque-là, je me disais qu'il faudrait peut-être que j'essaye de rencontrer du monde, je me demandais si ce serait pas mieux à plusieurs. Enfin bref, j'étais pas pleinement dans le moment présent. Je saurais pas t'expliquer le sentiment que m'a provoqué cette ville, mais je me sentais enfin bien. J'avais un sourire naïf sur le visage, et au lieu de me dire « il faudrait que je rencontre du monde », je me disais « purée, ce que je suis bien ici ». Je profitais pleinement de ma propre compagnie, et je déambulais dans les rues en suivant mes envies. C'est ce jour-là que j'ai réellement compris ce qui plaisait tant dans le voyage solo. I found my love in Portofino. Après Céphalou, il me restait encore 3 jours à Palerme, mais puisque j'ai fait de la plage et que je suis retourné dans les endroits que j'avais bien aimés, j'ai décidé de pas filmer parce que ça avait pas grand intérêt. A Portofino m'ha preso il cuore nel dolce incanto del. Je viens tout juste de rentrer de Palerme, comme en témoigne le bordel là, ou encore là. J'ai fait ma petite lessive en rentrant. Le trajet retour s'est très bien passé, très fatigant parce que j'ai dû me lever à 2h30 du matin pour aller jusqu'à l'aéroport. Il y avait 40 minutes à peu près, puis attendre l'avion, etc. Enfin bref, c'était épuisant. J'ai loupé aucun de mes avions cette fois, donc trop cool. Et sinon, pour en revenir au voyage, j'avais un peu peur parce que c'était mon premier voyage solo, comme je te l'ai dit, et j'appréhendais un peu les moments comme manger seul au resto, des trucs comme ça. Et au final, ça s'est super bien passé. Je suis vraiment content d'avoir sauté le pas, d'avoir fait ce voyage. Évidemment, quand tu voyages seul, tu peux rencontrer du monde. Là, au final, j'ai fait le choix de faire le truc tout seul de mon côté. Même si au début, j'étais un peu en mode, bon, peut-être faudrait que je voie des personnes le soir ou quoi. Et au final, après la journée à Céphalou, j'étais tellement bien que je me suis dit, fais-toi kiffer, profite de ton moment, fais les choses que tu veux faire à ton rythme. Et c'est ce que j'ai fait. Et franchement, je vous le recommande à 2000%. Essayez de voyager seul au moins une fois dans votre vie, que ce soit à l'autre bout du monde ou même en France. Vous pouvez partir seul une semaine. Vraiment, vous allez kiffer, je pense, et c'est très important pour se recentrer un peu sur soi, pour penser à soi-même, prendre le temps pour soi et tout. Donc vraiment, essayez de le faire. De mon côté, j'ai aucun regret aussi de ne pas avoir pu aller en Grèce parce que Palerme, c'était tout aussi cool. J'ai eu des choses magnifiques. J'ai pu faire de la plage, il a fait beau, j'ai mangé de bonnes pizzas, de bonnes pâtes, etc. Donc vraiment, aucun regret. Et je vais conclure cette vidéo sur ça. Donc n'hésite pas à mettre un pouce bleu, t'abonner, etc. À mon retour de Palerme, il me restait 2 semaines avant la fin de mon Erasmus. La plupart des potes commençaient à rentrer chez eux petit à petit. Et je vais pas te mentir, j'avais un peu la flemme de vlogger. Du coup, tu le comprends, cette vidéo, c'est la toute dernière vidéo de mon Erasmus à Prague. Et je voulais vraiment te remercier d'avoir suivi cette série. Et on se dit à très bientôt pour la suite. Et surtout, n'oublie pas, on n'a qu'une vie, alors profite. Ciao. I am lost.